tongna ni musung uta borok ba apon nam khairung mani nong suba sok mangka bang taisa kaham kha najang nani musung uta shal kudungman jorani sigango sukoram sadu parani takhukjuk belaino sakhamya ongoi jibio tongai tongmani amoni joratei jibini refer bo khaijakha phiaba bono takphano chubanai maya kho amo simi boya gari khamung sabu busarongno naimiya ongai bukha yok jagai tong khoroksa bumani sakhamyani bagai busarongno bo naikol maya khoroksa sakhamya bumani o mangphili belaino khake yogoin phayo nokhe lukurongni thane amono koimo phani agudi chubana bagai apon nam khairung mani nong suba sok mangka bang taisa kaham kha najang nani musung uta tongna ni nok phuk rekha je kisa misa tongma jora ta jasang bonai lekha abun tab ke khairung mani suba bu sanwa lokurong ma asno angka nang jibo thamala tamune sairo hojaka tamungai nogo phanya klaichen tabla so jibi thangka bari mani bela kheno ongonya heke tam sasinai asak kaham khe naya dahana kalai nayu dahana kalai je baira ni rifun mang naine borok je tufano des khaire mala tufano apro ka doja no ngo hono sawi ro ka gangka ba ga suji rok simi hanya kongsa kongsoru aro ga suji kongsa rama bai asak ni atai kongga tup ta kisa yong mane hamunya hagya hapen se bohok ani yang sawi phaibe uta kisa komi ma hain tha gam se asumsa hanya pora bohok yogunya hanyo sotirok thuirok pora thuibo pora abung thango ngo sotibo pora phayang thako siang thangong gangge harang pusa bo korisuka ya je tongmani tuktak na kya mama buhe tang sa jana ni yang butang kha sa jana ni nin dehrala tam problem khaba tam ni sajaka doctor bai doctor bai se khajamani bisimi puja khur to yang asak tir pora nai men asak rong malia ola sirjora thangmani pore saka doctor kitini honoye kitini ami ang ono sauta ya